Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Mi pueblo bon dia, Dios bendiciona bo awe a traves di su palabra. Awe nos ta na djarason, dia sinku di aprel 2015 y pa awe e titulo di nos devocional ta Abraham, Sara y Agar. Laga nos cuminsa cu un palabra di oracion. Tata amoroso nos ke pidi e presencia di bo Spiritu Santo pa tei hunto cu nos na e momentonan aki, Segun ku nos lo habri bo Palabra Santu, papia ku nos den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Génesis kapítulo dieseis, versíkulonan dos i tres. Asina Sarai a bisa Abraham, Awor mira, Señor no a laga mi haña yu. Pa fabor, drumi ku mi kria, podisé lo mi haña yu pa medio di dje. I Abram a skucha bos di Sarai. Anto despues ku Abram a biba dies aña na tera di Kanaan, Sarai, esposa di Abram, a tuma Agar, su kriá egipsio, i a dun'ele na su esposo Abram komo su esposa. Diferente estudio arkeológiko na diferente okashon no a konsiderá e patriarkanan komo personanan históriko. Nan a demostrá ku e nòmbernan i tambe nan akshon ta korespondé na registronan, akuerdonan i leinan ku tabata eksistiendo e tempunan den kua nan tabata biba. Esaki ta e kaso den e relashonnan matrimonial di Abraham, Sara i Agar, kende nan base legal ta e famoso Hammurabi Code den e Louvre Museum na Paris. Hammurabi tabata un rei amorita den e reino di Babilonia ku a biba den siglo diesocho entre aña dieshete diesdos i dieshete sinkuenta, koinsidiendo ku e époka di patriarkanan. E kolekshon i eksibishon públiko di un sèt di leinan sivil ku tabata grabá riba un piedra di marmòl pretu ku ta atribuí na e rei. E piedra aki tabata dos punto bintisinku meter di altura, trahá di 39 kolumna ku 3264 liña di forma di klabu skirbí. Den sekshon 144 pa 146, lo siguiente ta wòrdu ordená, Si un hòmber liber kasa ku un saserdote femenino, I si e señora no dun'é yu pasobra e señora ta steril, e esposa por duna su sirbiente muhé na su esposo komo konkubina, asina ku e hòmber por drenta den kas di e sirbiente i haña yu kuné. Si e sirbiente tin yu, e no por bira igual ku su shon pa motibu di esei, i si e bira arogante ku su shon, E señora shon ei lo no por bende e sirbiente ei, e lo mark'é i ten'é entre su katibunan. Den algun otro teksto legal di e tempu ei, ta wòrdu indiká ku e katibu lo duna lus na rudia di e señora shon i e yu ku nanse lo ta yu di e shon ku tur derechi di susesor. Abraham i Sara a bai mas ayá di e plannan di Señor. Nan a duda e posibilidat material di e promesa, faltando fe den e providensia di Dios. Asina anto, pa nan por a hasi nansementu di e heredero posibel, nan a bira na práktikanan legal di nan tempu i asina Ishmael, e yu di e katibu a nanse. Sinembargo, Isak, e yu di promesa, tambe a nanse mas despues. Dos yu hòmber, dos liña di desendensia, dos pueblo ku for di e tempu ei te awe den presente ta rival i oponente den un guera interminabel i heredá. E ta posiblemente e resultado inevitabel di sigui práktikanan i leinan di e mundu aki en bes di konfia kompletamente den Dios i kumpli ku su mandamentunan. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, awendia tambe tin matrimonionan outorisá pa lei humano ku Dios no ta aprobá. Ke men, nunka nos mester lubidá ku tin un Dios den shelu. Disidí awe pa no biba un bida di simulashon spiritual, pero un bida genuino di fe i di konfiansa den e Tata Selestial. Laga nos resa. O Dios di amor, Bo a papia stret ku nos awe meinta. Kada un di nos sa den kiko nos tin ku disidí di konfia Bo. Yuda nos pa nos por skohe pa hasi Bo boluntat. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Mi kier a desea bo un felis dia i no lubida, tin un Dios den shelu. Laga nos para p'e. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.